Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2025 k'awꞈ February pa 26 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 8, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 8. A shu teˇ g'aˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh ngaˬ hui caˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hkeuꞈ tuˬ, ngaˬ hui lehˬ tanˇ hkuiˇ tanˇ vaˇ kanˉ g'a hteꞈ te ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ teˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Lawˬ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, shu kaꞈ hpu yaweh teˇ hpaˍ ceh tiˉ lawˬ piˇ ve pa taw, yawˇ a ciˉ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi lawˬ ve, teˇ nyi yawˇ lawˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ te veuꞈ taˍ leh, hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ awˬ maˇ g'a caˇ sheˍ pa taw, yawˇ htaꞈ pehꞈ shaˍ ciˉ lawˬ laˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ nyi a leh k'oˆ laˇ ve, Nawˬ ngaˬ geh lawˬ k'o, nawˬ a ciˉ g'a ve ceh yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chaweh piˇ laˇ g'a ve yoˬ, k'oˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ maˇ g'a naˉ taˇ. Aˬ miˍ lawˬ laˬ laˇ ve pa taw, aˬ miˍ lawˬ hk'oˆ taˆ e leh, yawˇ geh kaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Maˇ cawˬ ve, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ leh lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma taw, nawˬ ngaˬ piˇ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chaweh piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi yawˇ k'awꞈ dawˇ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ, Awˬ, ngaˬ lawˬ caˇ leh shu teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, suhˆ ve hk'awꞈ ehˉ laˇ, suhˆ ve ehˉ laˇ, tawˇ nawˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ laꞈ sheh piˇ a k'o, piˇ paˍ kaꞈ ha lehˬ tuˬ lawˬ tehꞈ yawˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ lawˬ caˇ ve yoˬ. Lawˬ caˇ leh yawˇ ha lehˬ ha k'a keu laˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ceh tiˉ meh. Yawˇ suhˆ veˆ teˇ hpaˍ ca g'awˇ a leh, suhˆ veˆ teˇ g'aˇ teˇ htaw laˇ, teˇ g'aˇ teˇ veˆ laˇ, teˇ g'aˇ teˇ k'oˍ laˇ, yawˇ te ve hk'e le piˇ ve yoˬ. Chi pa taw lawˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ suhˆ veˆ k'awꞈ piˇ a laˇ ve pa taw, nyi ma sha leh yawˇ htaꞈ piˇ maˇ la ve naˉ, piˇ maˇ la ve pa taw yawˇ g'a maˇ la ve, Awˬ, nawˬ ngaˬ piˇ laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chaweh piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˍ hteˇ chi k'oˆ aˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ na g'a ve. Chi pa taw leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ hpu yawˇ aˬ htoꞈ ma te awˉ lawˉ peuˇ shu htaꞈ piˇ ve yoˬ. Hehꞈ suhˆ veˆ ciˇ yuˬ k'ai, hehꞈ suhˆ veˆ yuˬ k'ai k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la leh, yawˇ chaw suhˆ veˆ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, suhˆ veˆ vuiˬ hawˇ ve htaꞈ te leh yawˇ chaw lawˬ caˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ piˇ laˇ-oˆ, pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, shu geh laiˉ laiˉ g'a tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, shu geh laiˉ laiˉ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui laiˉ laiˉ nga nga g'a ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo te leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu piˇ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ ve, shu piˇ piˇ ve teˇ g'aˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, piˇ bawˬ e la ve naˉ maˇ piˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ piˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ teˇ lawˬ caˇ chehˇ ve k'o, maˇ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ pawˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bon hkawˇ shu na laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ shu haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, shu tanˇ laˇ luˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ caˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te ve le k'o, Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˆlaˆ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ leh, aˉ po k'o hpa tawˉ ve ceˇ. A shu teˇ cawˬ yehˬ maˇ te chehˇ leh, aˉ po k'o hpa te leh, aˉ po k'o hpa te leh g'awˬ chehˇ ve pa taw, aˉ po k'o hpa tawˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ te ve, oˇ kanˉ te ve g'a ve a yoˬ leh, yawˇ hui caˇ leh awˬ hk'aw leh bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve shu awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve le, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te piˇ taˍ peuˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ maˇ te ve k'o taˇ ca. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw laˇ lehˇ g'a leh lawˬ caˇ k'o g'a caˇ awˬ dawˇ pa taw kanˉ maˇ te caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'aꞈ k'oˆ ve, kanˉ maˇ te caˇ caˇ e te leh lawˬ caˇ ve chaw k'o awˬ g'a taˇ ca le k'oˆ leh, tawˇ yaw piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui kanˉ te htaˇ hehꞈ g'a hpfuhˇ g'a ve yoˬ. Kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Caˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ taˇ hoˆ tiˍ taˍ tehꞈ k'oˆ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, kanˉ te ve chaw lehˬ g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ htaˇ hehꞈ g'a ve yoˬ. G'aˇ hpfuhˇ awˉ lawˉ maˇ g'a, kanˉ te peuˬ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te htaˇ maˇ g'a le. Hkeuꞈ ve haꞈ ve hk'aw meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh te te leh kanˉ te peuˬ k'oˆ htaˇ ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ ve. Yaꞈ ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui kanˉ te htaˇ hehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 1 te leh 15 awˬ hk'aw lo nyi a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, awˬ hkanˉ jehˬ leh kanˉ ca te ve, mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ awˬ hpfuhˇ piˇ htaˇ teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ teˇ htehꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ, ngaˬ hui piˇ ve awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ 12 naˍ riˍ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ ca te la ve chaw teˇ hpaˍ chaw, g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ dawˇ nyi a leh te ve maˇ heˆ. Kanˉ g'a te ve pa taw yawˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ teˇ nyi teˇ htehꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui te htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ ma k'aw le, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ te le, hk'aˬ ma haꞈ leh te chehˇ-oˬ le, hk'aˬ ma yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ-oˬ le k'oˆ ve chi awˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ leh, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui g'a ve awˬ hpfuhˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ biˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, kanˉ te peuˬ htaˇ hehꞈ g'aˇ hpfuhˇ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui kanˉ te peuˬ htaˇ hehꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ ve yoˬ. Maˇ te a k'o, g'a ve maˇ cawˬ. Chi pa taw heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ peu te k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ nyi ma pfuhˇ leh te ve maˇ heˆ k'o စေတနာ, cawˬ maˇ hkawˇ kaꞈ maˇ le, Paˍliˇ hkawˇ, စေတနာ pfuhˇ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, nawˬ awˬ pon leuˉ leh awˬ bon hpehꞈ piˇ ve yoˬ le. Kanˉ g'a te ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma k'aw leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh shu piˇ laˇ ve a ceh lawˬ caˇ k'o, yawˇ awˬ yaweh tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ suhˉ ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ca taw piˇ a ve teˇ yanˇ, shu awˬ bon uiˍ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ chaw, lawˬ piˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo kanˉ te ve chaw kaꞈ le, awˬ hkanˉ maˇ jehˬ-oˬ, kanˉ te yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te, a pehˉ meuˇ hkuꞈ shehˍ hpaˇ awˬ pon yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a leh yuˬ tawˆ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ biˇ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ cawˬ le k'o, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ a leh te ve laˇ, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve laˇ, chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law law. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, nyi ma pfuhˇ a leh oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ na tcuhˉ leh te piˇ k'o, စေတနာ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ biˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a hk'e le hk'a sha sha g'a ve hpu shi lehˬ, nawˬ g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a ve hpu shi maˇ shuˍ daꞈ, peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ le. Hk'a ngaˬ hk'a sha sha hk'a ngaˬ ngaˬ g'a ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hk'a sha sha yehˇ baˬ leh caˇ baˬ-e ve ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui maˇ miˬ chehˇ ve, miˬ tcuhˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve te sha jaˇ le. Taˇ kaˍ lonˉ te ve k'oˆ lo naˉ neˬ le te sha jaˇ. Te sha jaˇ k'oˆ ve chaw g'a nga jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ kaˬ lo yuˬ a ve, teˇ kaˬ lo peu a ve, teˇ kaˬ lo gaˬ e ve, a shaꞈ taˇ leh te a ve yoˬ k'oˆ k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo naˉ, hk'e kaꞈ g'a gaˬ ve hk'e le maˇ heˆ le, maˇ nawˇ maˇ hteh g'a ve, teˇ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, chi pa taw sha jaˇ law, chaw yuˬ a leh chaw teh ve, chaw teh leh oˇ piˇ a ve, chi pa taw chi ma g'a ve tehꞈ shiˍ la htaˇ, g'a ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te le k'o, yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ baˬ jaˇ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ k'o yehˇ baˬ, hk'aˬ ma yehˇ baˬ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ ca g'a-o tiˉ dawˇ ve le. Hk'aˬ ma yehˇ baˬ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ ca g'a-o dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ca maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ baˬ ve k'awꞈ dawˇ nyi k'o, shiˉ lai jaˇ chi ma ma ca yehˇ baˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ kuiˬ lo, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon cawˬ kuiˬ lo awˬ peuˇ a laˇ keu a k'o hk'aˬ ma hpehꞈ tuˬ le. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ paw sha jaˇ, cawˬ jaˇ, g'a caˇ jaˇ. Yaꞈ nyi htaꞈ ma pa taw haiˬ ve le. Hk'a sha sheh ca g'a ve teˇ hpaˍ hk'a nga nga yehˇ baˬ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ kuiˬ nyi naˍ paˆ shu te leh hkeuꞈ leh haˍ leh te leh g'a ve teˇ hpaˍ k'o, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve, maˇ peuˬ cuˬ k'oˆ k'o maˇ peuˬ, maˇ peuˬ tcuh, haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ fuiˍ teh pehˬ teh ve hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ ve chi a, yehˇ kaꞈ yehˇ pfuhˇ leh yehˇ kaꞈ yehˇ sha leh nyi hk'aˇ kaꞈ suh ve, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ mehˍ ve, chaw hk'awˇ chaw ngaˆ laˬ tuˬ ve a kawˆ tuˬ dawˇ haˍ maˇ cawˬ. Paˍ leˆ le, maꞈ yaˇ ca hpeh la tuˬ ve kaꞈ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ maˇ heˆ heˆ te ve maˇ heˆ pa taw yoˬ. Kuiˬ nyi naˍ paˆ shu ca caˇ leh, muiˬ caˇ leh g'a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'a sha sheh g'a ve hpu leh awˬ hk'aw leh, hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo te leh g'a ve hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui yehˇ kuiˬ lo, awˬ hpfuhˇ teh kuiˬ lo peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi ve ngaˬ hui aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ tanˇ leh piˇ laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'a sha sha hk'a nga nga yonˍ piˇ-a k'o g'a ve law neˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ yuˬ piˇ-a ve neˬ, yonˍ piˇ ve neˬ, Hkriꞈ yaˇ te-a ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e ceh peuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ laˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ g'a baˬ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve, teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ g'a te ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve nyi ma awˬ suhˉ a shaꞈ awˬ suhˉ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve, chi hk'e te leh awˬ hpfuhˇ piˇ leh chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, nuˇ kaˬ lo ve laꞈ shawnˍ g'a tuˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ ve yoˬ. A hk'e le hk'a sha sha hk'a nga nga piˇ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ hpawˇ lo kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ chaw awˬ suhˉ g'a k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, k'awꞈ g'a ve mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi kaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw yuˬ-a leh nyi ma, mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh nyi ma hk'aw yuˬ-a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ awˬ meh hpfuhˇ-a leh g'a ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˉ lawˉ g'a piˇ ve k'oˆ htaˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, a hk'e le laˇ laiˉ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ leh coˇ caˇ leh te ve pa taw, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve nyi suhˉ g'a peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve hpu shi, ngaˬ hui hpawˇ lo awˉ lawˉ peuˬ piˇ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a ve awˬ lawn bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'aꞈ hk'a nga nga hk'a sha sha g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui g'a awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ, uˉ peunˍ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ, sheh k'ai laˇ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peunˍ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve luˬ ve shonˇ ve ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ la leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'aw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha gaˇ sha la ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ htaˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ lawˬ k'ai leh G'uiˬsha geh teˇ geh teˇ nyi ma te toˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ a cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a chiˇ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ G'uiˬsha geh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ. Awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ taˍ maˇ shiˍ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve g'aˇ tehꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˇ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon, awˬ suhˍ sheˆ a shaꞈ taˇ htawˇ, chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te, venˇbaˆ hk'aw ceh pyawˬ chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ veuꞈ hk'oˆ veuꞈ k'ai yoˬ. A shaꞈ teꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ shiˍ leh, co ha mehˆ cuˇ chehˇ ve chaw, Hkriꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh, neˇ haiˬ ve awˬ ceˇ hpehꞈ chehˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ lawˬ te luˬ chehˇ. Venˇbaˆ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ lawˬ hkawˇ lawˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ peuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ k'o, nawˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chiˇ aꞈ piˇ lawˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon, awˬ suhˍ sheˆ a shaꞈ taˇ htawˇ, chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te, venˇbaˆ hk'aw ceh pyawˬ chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ veuꞈ hk'oˆ veuꞈ k'ai yoˬ. A shaꞈ teꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ shiˍ leh, co ha mehˆ cuˇ chehˇ ve chaw, Hkriꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ leh, neˇ haiˬ ve awˬ ceˇ hpehꞈ chehˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ nawˬ te luˬ chehˇ. Venˇbaˆ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ lawˬ hkawˇ lawˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ peuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ k'o, nawˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chiˇ aꞈ piˇ lawˬ. Venˇbaˆ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ lawˬ hkawˇ lawˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ peuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ k'o, nawˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ lawˬ chehˇ ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ